Bore da bawb, ac yn arbennig croeso i Emlyn Davies o Efail Isaf, ac dyn ni'n gobeithio bydd y technoleg yn gweithio. Ac mae'n hyfryd i groesawu chi unwaith eto. Hefyd heddiw, dyn ni'n croesawu Hugh Edwards o Porthcawl, a mae gibia tai bach eglwys yno wedi cael yn diweddar, a felly croeso i Hugh y bore yma hefyd. Mae gennym ni koinonia heddiw, a felly mae rhai pethau pwysig yn mynd ymlaen wythnos yma. Yn arbennig y ddrama Nadolig, a mae gan Dylan syniadau ar gyfer y drama eleni, a bydd na cyfarfod 9:10 bore dydd Sadwrn i drio paratoi rhywbeth efo Dylan. Mae côr yn Tabernacl yn cwrdd nos Fawrth. Hefyd, y fori bydd Denzil Morgan yn siarad efo Cymdeithas Hanes am Edward Matthews o UNE. Mae yna llawer o bethau ar y bwrdd yn y cyntedd, ac hefyd ar y cyntedd, mae Phlistia fi yn cymryd rhan a Gwyn yn trial by jury. Wythnos i dydd Sadwrn, a mae gennym ni tocynnau. A felly, os da chi eisiau mynd, dwedwch wrth Gwyn, Phlistia neu fi. Ac wrth gwrs, ar ôl y gwasanaeth, mae gennym ni coffi ar gael, coffi a te, panad lawr y grisiau. Felly, diolch yn fawr iawn i Emlyn am gwasanaeth y bore yma. Diolch. Sorry? Mae'n bwysig, ie. Mae gen i llais yma jyst yn ddistaw yn dweud, arwain, mae gen i casgliad. Wel, bore da i chi gyd, gael y lle cyntaf, diolch yn garedig iawn, ac yn gynnes iawn, am croeso, am y gwahoddiad i ddod yma. Diolch i Robin am wneud trefniadau, diolch i Felicity fan hyn, am ei help efo'r dechnoleg, da ni'n croesi'n bysel y bydd popeth yn gweithio. A diolch i Menna am ei gwaith wrth yr organ hefyd. Ond diolch i chi gyd am eich parodrwydd i ddod yma bore yma, a gobeithio gawn ni fendith yn gwmwn i'n gilydd. Mi drawn ni at yr emyn cyntaf, sef emyn 839, arglwydd Iesu, llanwd eglwys a thlân ysbryd di dy hun, fel y gwasanaethwr nefoedd drwy roi llaw i achub dyn. Disgyw llygaid allu canfod dan drienni dyn ei fri. Disgyw dwylo, estyn iddo win a golew Calfari. 839.
Mae'r darlleniad y bore yma'n dod o epistol neu lythyr Iago yn y Testament Newydd. A dwi wedi dewis rhai adnodau o'r benod gyntaf a'r rhai adnodau o'r ail benod. O'r benod gyntaf mi gliwn ni adnodau 19 i 27, ac o'r ail benod mi gliwn ni adnodau 14 i 18. Ac fel hyn maen nhw'n mynd. Ac fe fydd gobeithio y darlleniad ar y sgrin y gallwch chi i ddilyn o hefo fi. Dylai pob un ohonoch fod yn awyddus i wrando a pheidio a siarad yn fyrbwyll a gwybod sut i reoli Dyma'r. Dydy gwylltio ddim yn eich helpu chi wneud beth sy'n iawn yng ngolwg Duw. Felly, rhaid cael gwared a phob bydreddi a'r holl ddrygioni sy'n rhemp a derbyn yn wylaidd y neges mae Duw wedi phlannu yn eich calonna chi. Dyma'r neges sy'n eich achub chi. Gwnewch beth mae Duw ni ddweud yn lle dim ond clywed y neges a gwneud dim wedyn. Twylloch hynna ydy beth felly. Mae rhywun sy'n clywed ond ddim yn gwneud yn debyg I ddyn yn edrych mewn drych. Mae'n edrych arno ei hun ac wedyn yn mynd I ffwrdd ac yn anghofio sut olwg oedd arno. Ond mae'r un sy'n dal ati edrych yn fanwl ar ddysgeidiaeth berffaith y Duw sy'n ein gollwng ni'n rhydd yn wahanol. Dydy'r sawl sy'n gwneud hynny ddim yn anghofio beth mae wedi glywed. Mae'n gwneud beth sydd I angen, a bydd Duw yn bendithio popeth mae'n ei wneud. Os ydy rhywun yn meddwl ei fod yn ddiwiol, ond ddim yn gallu rheoli dafod, mae'n twyllo ei hun. Dydy crefydd rhywun felly yn dda I ddim. Y math o grefydd y mae Duw y Tad yn ei ystyried yn bur ac yn ddilys, ydy'r grefydd sy'n gofalu am blant am ddifad a gwragedd gweddwon sy'n dioddef, ac sy'n gwrthod dylanwad y byd. Brodyr a chwiorydd, beth di'r pwynt I rywun honni I fod yn credu, ac wedyn gwneud dim byd o ganlyniad I hynny? Ai dyna'r math o gredu sy'n achub rhywun? Enghraifft, os ydych chi'n gweld brawd neu chwaer yn bryn o ddillad neu heb bwyd, ac yna'n dweud, pob bendith I ti, cadw'n gynnes, a gobeithio ceid I rywbeth I fwyta. Beth ydy'r pwynt os ydych chi'n ei adael yno heb roi dim byd iddo? Mae credu ar ei ben ei hun yn union yr un fath. Os ydy'r credu ddim yn arwain at wneud rhywbeth, mae'n farw gelain. Ond wedyn mae rhywun yn dadla, mae gan rai pobl ffydd ac mae eraill yn gwneud aioni. A dwi'n ateb, wyt ti'n gallu dangos dy ffydd I mi heb wneud dim? Dwi'n dangos fy mod i'n credu drwy beth dwi'n i'w wneud. Ac fe gawn ni sylw ymhellach ar y darlleniad yna yn ystod y mybyrdod. Yn y cyfamser mi drawn ni at yr ail emyn. Emyn 178 y tro hwn, 178. Am blannu'r awydd gynt am Beibl yn ein iaith, a donio neu dydd rai parod at y gwaith. O drosi'r gair i'n heniaeth ni, diolchwn a chlodforwn di. 178.
Heddiw wrth gwrs ydy Sul y cofio, a dyma'n cyfle nina'r bore yma wrth gwrs i nina gofio. Nid i fawrygu, nid i glodfori'r rhyfel, ond yn syml iawn i gofio'n dyner y bore yma am bawb sydd wedi colli bywydau mewn rhyfeloedd ble bynnag y bo nhw, a'r ba gyfandir bynnag y bo nhw, a'r ba ochr bynnag yr oedden nhw'n ymladd. Pwy bynnag sydd wedi talu'r pris eitha, da ni'n meddwl amdanyn nhw bore yma. Ac mae'n naturiol yn dydyn bod ni'n meddwl yn arbennig am y dwyrain canol. Yn ôl y ffigurau diweddara, mae yna dros 20,000 o bobl wedi lladd yn y dwyrain canol erbyn hyn. Dros 12,000 ohonyn nhw'n blant, wrth gwrs yn blant diniwed. A rhywbeth fel 10,000 arall o wragedd, medden nhw, nad oedd anelon nhw ddim byd ar ymladd. Gan i felly y bore yma, blygu pen mewn tawelwch am eiliad i goffau pawb a gollwyd ac i atgoffa'n gilydd yn bod ni yma'r bore yma fel tystion i Iesu Grist tywysog tangnefedd. Ac os hoffech chi offrymu eich gweddi dawel eich hunan, teimlwch yn rhydd i wneud hynny, nes byddai'n cymryd drosodd i offrymu'r weddi. Diolch. O dad trigarog a thragwyddol, da ni'n diolch i ti am y fraint a'r Sul y cofio fel hyn, o gael plygu pen Gardyfrond i'r bore yma. Wrth i ni offrymu gweddi ar ran bawb sydd wedi cael ei dal yng nghanol y brwydro mewn gwahanol ryfeloedd dros y byd, ble bynnag maen nhw. Ar Sul y cofio fel hyn, da ni'n meddwl yn arbennig am y dwyrain canol, ac am diroedd Wcrain, am yr Iemen, a phobman arall lle mae gwahanol garfanau yn bygwth bodolaeth carfanau eraill drwy rym arfau. Da ni'n cofio am y rhai sy'n galaru am anwyliaid a chydnabod, am y plant am ddifad sydd wedi hanafu yn gorfforol ac yn feddyliol, ac am bawb y mae bywydau wedi sigo gan ofn a dychryn. Helpa ni o dad i fod yn gefn iddyn nhw, y bore yma a phob bore arall. Helpa ni i roi cymorth ariannol i'r asiantaethau hynny, sydd yn ymgyrchu dros heddwch, yr rhai sy'n dod ag ymgeledd i ganol y gwrthdaro, yr rhai sy'n dod â thrigaredd i faes y gad, yr rhai sydd yn ceisio dod â chariad i fro dinistyr a chasineb, i'r fro oedd mor annwyl i Iesu Grist. Rho nerth a gweledigaeth i ni fel eglwys, fel cymdeithas yr eglwys, i gynnig cysur a chydymdeimlad, ac i godi llais o blaid tangnefedd. Da ni'n gofyn i ti bore yma dad i faddau ni am gyflwr triennus y byd. Ac ar ymwbod ni mor aml yn teimlo yn gynyddol ddiymadferth yn wyneb yr holl barbareiddiwch sy'n digwydd o'n gwmpas ni. Helpa ni y bore yma dad i fod yn ymwybodol bod na bobl sydd yn dal i wneud daioni. Fod na bobl mewn llefydd anodd. Bod na bobl sy'n rhoi lles i cydlyn o flaen eu hanian hunanol i hunan. Pobl sy'n ymdrechu'n ddyddiol i wneud y byd mewn lle gwell i fyw yno. Da ni'n meddwl amdanyn nhw i gyd y bore yma. Ond wrth gwrs, mae'n hawdd iawn i ni o dad i gyflwyno'r bobl yma i gyd i dofal di a meddwl bod hynny'n ddigon mod hynny bod ni wedi gwneud yn dyletswydd. Ond helpa ni i sylweddoli y bore yma. Mae dim ond trwm ni y medru di weithredu yn y byd yma. Mae dim ond trwm ni y daw harmoni a chariad a heddwch i'r gwledydd sydd y bore yma yn clywed y magnelau yn tanio a'r gyna a'r drillia yn lladd plant diniwed. Boed i ti o Dduw yn bendithio ni y bore yma drwy beri ni deimlo'n anesmwyth
anesmwyth gydag atebion hawdd da ni'n ei glywed i gwestiynau anodd. Gwnawn ni'n anesmwyth efo'r atebion mae'r gwleidyddion yn ei roi i ni, am yr hanner celwydda, am y modd da ni mor aml yn cael yn cam arwain gan arweinwyr y gwledydd. Da ni'n gofyn i ti bore yma yn bendithio ni a dicter bob tro y gwelwn ni angyfiawnder a gormes. A boed i'r dicter hwnnw yn hysgogi ni'na i weithio dros gyfiawnder a thros degwch i bawb o'n cyddynion. Da ni'n gofyn i ti yn bendithio ni a dagrau fel y meddrwn ni wylo dros yn brodyr anchiorydd, dros bawb sydd yn dioddef newyn ag effeithiau'r rhyfel y bore yma. A da ni'n gofyn i ti yn bendithio ni a dyfal barhad, fel yn bod ni'n barod i ddal ati i gredu y medrwn ni wneud gwahaniaeth, beth bynnag ydy'r amodau o'n gwmpas ni. Da ni'n diolch i ti o Dduw, a mae Iesu Grist ydy ffynhonnell pob doethineb. Da ni'n diolch i ti am ei arweiniad a am ei werthoedd o. Da ni'n diolch i ti bod sylfaenu bywyd yn gadarn yn yr Iesu. A da ni'n diolch i ti am iddo fo'n dysgu ni na i weddio drwy gyd adrodd ein tad, yr hwn wyt yn y nefoedd, sancteiddiau'r denw, deled y deyrnas, gwneler dewyllus, megis yn y nef, felly ar y ddeiar hefyd. Dyroi ni heddiw ein bara benyddiol, a maddau ni ein dyledion, fel y myddeiwn ni'na i'n dyledwyr, ac nac arwain ni brofedigaeth, eis i'r gwared ni rhag drwg, canis eiddo ti yw y deyrnas, a'r nerth a'r gogoniant, yn oes oesoedd. Amen. Ac fe ganwn ni mhellach, emyn rhif 842, cofiwn am y dewr arloeswyr a fynd tramwy yma gynt, gan agorid ffordd i'r brenin i'w hwyluso ar ei hynt. Cofiwn am y mynych frwydrau dros ledeini teyrnas Crist. Cofiwn arwyr yn cyhoeddi gobaith i drieiniaid trist. 842. Cofiwn am y dewr arloeswyr
I'r rhai hynny honna ni sydd o oedran arbennig, a dwi'n meddwl bod o'n cynnwys llawer iawn honna ni sydd yma bore yma, falle mae un o'r pethau digrifa a glwson ni rioed ar deledu oedd, os gawn ni weld y sleid nesaf, oedd gan y gŵr yma, da chi'n mynd i weld mewn eiliad wan. Da ni'n ei weld ar y sgrin. Mae ni Manuel yn y gyfres gomedi Fawlty Towers, wrth gwrs. Ac os da chi'n gofio, pan oedd Manuel mewn trafferth, be fydda'n mo'n i ddweud o hyd ac o hyd oedd, I know nothing, meddwl. Ond wrth gwrs, y broblem oedd, mwy yn y byd oedd Manuel yn deud y geiriau yna, na roedd hynna yn arwain i drafferthion llawer gwaith yn aml iawn. Ond nid Manuel oedd y cynta i ddefnyddio'r geiriau yna. Y gŵr nesaf yma oedd y cynta i ddweud brawddeg o'r fath, sef neb llai na Socrates, y meddyliwr praff, y meddyliwr mawr. A dyma chi ddwedodd o, a mae eiriau fo'n mynd i fod ar y sgrin wan, dim ond un peth a wn ni, medda Socrates, sef na dwi'n gwybod dim. Ac roedd hynna dros 2,500 o flynyddoedd yn ôl. Rwan ta, y mwyaf dwi'n darllen ar y Testament Newydd, gan gynnwys y darlleniad gawson ni bore yma, ac a ni gan gynnwys y geiriau da ni wedi glywed bore yma. Mwyaf byd dwi'n darllen arnyn nhw. Mae rhaid i mi gyfaddau, y mod i hefyd yn tueddu i ddweud na dwi'n gwybod dim. Y mwyaf dwi'n ei ddysgu, y mwyaf dwi'n ymchwilio i'r cefndir ac i'r cyd-destun ac i'r hanes cynnar ac yn y blaen, dwi'n sylweddoli na dwi'n gwybod dim. Meddyliwch am y darlleniad da ni newydd i glywed bore yma gan Iago, y llythyr gan Iago, y neges anfonodd o at yr Iddewon oedd wedi gwasgaru i wahanol rannau o'r byd. Dwi'n cofio dod ar draws yr adnodau yma blynyddoedd lawer yn ôl, ac yn gofyn i fi'n hun, wel, pwy oedd yr Iago yma oedd wedi ysgrifennu y llythyr yma. Mae'n amlwg i fod o'n ffigwr pwysig iawn, iawn, iawn. Os oedd pobl mewn oes o'r blaen yn ystyried bod ei lythyr o yn heiddi cael ei le yn y Testament Newydd. Pan nath Athanasius, a dwi'n meddwl bod ni'n mynd i gael llun Athanasius ar y llun yma ar y sgrin, hwn oedd esgob Alexandria. A hwn oedd yn gyfrifol am roi y Beibl da ni neu'r Testament Newydd yn ytrach da ni'n ei nabod heddiw at ei gilydd. Fe ddewisodd o wahanol lythyrau, wahanol lyfrau, a fe roedd nhw i gyd at ei gilydd i ffurfio yn Testament Newydd ni. Ac roedd hynny yn y flwyddyn 367, rhywbeth felly oed Cris. Mae yna bobl sy'n ma bore ma'n gwybod y well na fi pryd yn union y digwyddodd hynny. Ond, yr hyn sy'n ddiddorol i fi ydi, fe ddewisodd o 21 o lythyrau i roi yn y Testament Newydd. Ac mae hwn yn un ohonyn nhw. Felly, mi oedd gynny fo Athanasius, mi oedd gynny fo barch mawr, mae'n amlwg, tuag at y dyn yma, tuag at yr Iago. Ond pwy oedd yr Iago yma? Dyna oedd y cwestiwn. Da ni yn gyfarwydd â yr Iago yma, da ni'n mynd i weld mewn eiliad rwan, hwn ydi Iago. Da chi'n gweld ei lun o? Da ni'n gweld o fan hyn. Hwn ydi Iago fab Alfeis. A mae enw fo yn codi yn y Testament Newydd. Bob tro da ni'n cael rhestr o'r disgyblion, mae enw Iago fab Alfeis yn dod i fyny. Ond i ddim yn edrych yn debyg mai fo ydy'n hawdur ni. Yr Iago arall ydy'r nesaf yma rwan, sef Iago fab Sebedeis. Hwn di'r Sant Iago, ynde. Roedd hi enw i gynifer o ddinasoedd a threfi dros y byd i gyd. Llefydd fel Santiago de Compostela yng Ngalicia yn Sbaen, achos yn ôl traddodiad yn fanna y cafodd Santiago i ferthyru. Ond, am wahanol resyma, dywch ni ddod at y darlleniad eto'r bore yma, am wahanol resyma, dos yr un o'r ddau yna'n ffitio mewn i heiddi cael ei gydnabod fel awdur y llythyr yma. Achos mae'r gwybodaethon, mae'r ysgolheigion, wedi penderfynu mae'n debyg mae awdur y llythyr yma di Iago arall. Neb llai wrth gwrs na brawd Iesu Grist. Rwan ta, dyma chi lun arall o Iago. Does am llawer o sôn amdano fo yn yr Efengylau yn agos. A mae yna reswm da am hynny. Sef, doedd Iago ddim yn un o ddilynwyr Iesu Grist pan oedd Iesu Grist ar y ddaear. A deud y gwir, roedd Iago yn meddwl bod Iesu Grist yn wallgo. Wir i chi,
Darllenwch chi Efengyl Marc ac Efengyl Ioan. Mae o'n deud yn un fanno bod Iago a'r brodyr eraill yn meddwl bod Iesu Grist wedi colli bwyll oherwydd y math o bethau oedd o'n ei ddeud. A dyna oedd barn, fel dwi'n deud, y brodyr eraill sef Joseph, Seimon a Judas. Nid Judas Iscariot, wrth gwrs, ond Judas arall, Judas brawd arall Iesu Grist. A mae gen y fynta lythyr yn y Testament Newydd yn does. Pryn, da ni'n clywed sôn am y brodyr ynddo. Ond os cofiwch chi, mae yna sôn am Iesu Grist i'w dro, yn dod adre i Nazareth ac yn cael gwahoddiad i fynd i bregethu yn y synagog yn Nazareth. A pan mae hynny'n digwydd, mae pobl yr ardal, pobl Nazareth, maen nhw'n deud wrth ei gilydd, a dyma'i geiriau nhw ar y sgrin rwan, onid mab y saer yw hwn? Onid Mair yw enw ei fameb, a Tiago, a Joseph, a Seimon, a Judas yn frodyr iddo? Rwan ta, mae hwnna yn broblem i rei pobl, cofiwch. Sef, i'r bobl hynny sy'n credu'n llythrenol, yn ddisifl yn y geni gwirthiol, ac yn dadle bod Mair yn forwyn, neu'n wiryf drwy bywyd, mae'r adnod yna'n broblem yn dydi, yn amlwg. Felly, maen nhw wedi bod yn cynnig gwahanol fatha o eglur had. Mae rhai pobl wedi bod yn dweud, o iadad brawd, ddim yn golygu'r un peth yn y cyfnod yna chi. Perthynas maen nhw fel, ddim yn golygu brawd. A mae pobl eraill yn dweud, o na, maen nhw'n golygu brawd, ond hanner brawd falle Iesu Grist oedd yr Iago a'r bechgyn eraill yma. Ond beth am i ni bore yma, ac awn ni nôl at lun Iago fan hyn, be am i ni bore yma jyst derbyn fod Iago yn frawd go iawn i Iesu Grist. Ac mi wyddwn ni i fod o wedi troi i fod yn un o ddilynwyr Iesu Grist ar ôl yr atgyfodiad. Mae'r apostol Paul yn egluro hynny i ni yn ei lythyr at yr eglwys yng Nghorinth. Wrth gwrs, doedden nhw'n galw hynny yn Gristnogion yr amser hyn, ac oedden pobl y ffordd oedden nhw'n galw hynny yn. Ac ar ôl hyn, ar ôl atgyfodiad Iesu Grist, mi ddoth Iago yn un o arweinwyr yr eglwys fore yn Jerusalem. A deud y gwir, fo oedd prif arweinydd yr eglwys yn Jerusalem. Achos fe godon na ffrau anferth yn y cyfnod yna, yn ymhlith arweinwyr yr eglwys fora. Ddo'r rhai ohonyn nhw'n deud, y gallwch chi dderbyn pobl oedd ddim yn iddewon i fod yn Gristnogion. Ac oedd lleill yn dweud, na, chwch chi'n wneud hynna. Mae'r rhaid iddyn nhw ddod yn iddewon yn gyntaf, ac wedyn dod yn Gristnogion. Ac fe gafwyd ffrau fawr, a dyd y gwir, mi alwyd Pedr a Paul i ddod i Jerusalem, i wyntyllu'r mater. A pwy oedd y barnwr, pwy oedd yn eistedd yn y canol rhyngddyn nhw? Iago, brawd Iesu Grist. Dyna chi pa mor bwysig oedd o. Roedd o hefyd yn boblogaidd iawn, medden nhw, ymhlith trigolion Judea ar y pryd, falle'n rhy boblogaidd. Achos yr hyn ddigwyddodd yn y diwedd, wrth gwrs, oedd i brif offeiriad yr Iddewon ar y pryd, dyn o'r enw Ananws, iddo fo benderfynu llabuddio Iago, tua'r flwyddyn 62, medden nhw, am bod Iago'n llawer rhy bwerus. Benderfynodd o gael gwared ohono fo. Ond hyd hat hynny, Iago oedd arweinydd yr eglwys fore yn Jerusalem. Da ni gyd yn gwybod hanes Pedr a Paul, yn dydyn? Ond da ni ddim mor hyddysg falle yn hanes Iago, a dwi ddim yn siŵr iawn pam o ystyried y dylanwad o gynno fo ar y pryd. Mae rhai pobl wedi bod yn galw fo'n esgob Jerusalem. Wrth gwrs, i'r teitl yn golygu dim byd achos oedden nhw'n cydnabod esgobaeth fel y cyfryw yr adeg ono. Ond dyna mae pobl wedi bod yn ei alw fo. Rwan tam, dwch chi'n mynd nôl at y llythyr fan hyn. Mi sgrifennwyd y llythyr yma at yr holl Gristnogion oedd tu allan i Jerusalem, oedd wedi teithio i wahanol lefydd. A pwrpas y llythyr yma gan Iago ydy diffinio iddyn nhw beth yn union mae o'n olygu i fod yn Gristion. Rwan ta, roedd Paul a'r apostolion eraill wrth fynd ar eu teithiau, oedden nhw'n pwysleisio mae'r peth bwysig oedd ffydd yn Iesu Grist. Dyna'r unig beth oedd yn bwysig. Nid i ddyddhau ddefodau a dilyn rhyw ddeddfau, ond wrth gwrs y peryg trwy wneud hynny oedd bod pobl yn meddwl,
Mae dim ond credu oedd yn bwysig, a nad oedd gweithredu ddim yn bwysig. Felly, mi sgrifennodd Iago y llythyr yma mwyn dangos bod be da ni'n ei wneud yr un mor bwysig ar hyn da ni'n ei gredu. Bod yn gweithredoedd da ni yn brawf, os leciwch chi, o'n ffydd ni. Ond yn fwy na hynny, bod yn hymarweddiad ni, bod yn hymddygiad ni, bod yn gweithredoedd ni yn codi'n naturiol o'n ffydd ni. Os ydym ni am ddilyn Iesu Grist, fedrwn ni'n peidio helpu bobl eraill. Mi fyddwn ni wir isio byw y bywyd Cristnogol, yn ogystal â dweud dwi'n credu hyn, dwi'n credu'r llall, yn bod ni wir isio gweithredu. A'r tebyg ydy bod y llythyr yma, ydych chi, yn un o'r rhannau hynna yn y Testament Newydd. Unwaith eto, mae yna bobl yma bore yma sy'n gwybod yn llawer iawn gwell na fi, ond da ni wedi arfer meddwl erioed mae falle llythyr Paul at y Thessaloniaid ydy'r llythyr hynna yn y Testament Newydd. Ond, erbyn hyn, mae pobl yn dechrau meddwl bod llythyr Iago wedi dyddio rwla rhwng 40 a 50 oed Crist, sy'n ei wneud o bosib un o'r darna hynna un yn y Testament Newydd. A wyddech chi beth sy'n od? Dwi'n ymdach chi'n abod y dyn nesaf yma rwan. Y dyn yma di Martin Luther. A wyddech chi be, mi ddaru Martin Luther gondemnio'r llythyr yma'n llwyr. A ialw fo hyd yn oed yn epistol wellt. Achos yn ôl Martin Luther, ond na ddim digon o ddiwinyddiaeth yn llythyr Iago. A'r gwir ydy, awn ni'n ôl at llun yr hen Iago, lle bod ni'n cadw Martin Luther ar y sgrin yn rhy hir ar ôl be mi oedd i ddeud. Awn ni'n ôl at y llun nesaf os gawn ni, Felicity. Dyna ni, diolch yn fawr. Y gwir ydy bod yr Eglwys Gristnogol, am ba reswm bynnag yn fwriadol, yn anfwriadol, wedi gwthio Iago, dipyn bach, i'r encilion, i'r cysgodion. Roedd Iago, wrth gwrs, yn berffaith sicr bod rhannau a rhai elfennau o'r grefydd Iddewig yn werth i cadw ac yn werth i parchu, fel oedd Iesu Grist ei hun yn credu, wrth gwrs, yn doedd. Rwan ta, mae yna ddyfyniad yma'n hyn o lythyr Paul at y Galatiaid, dyma fo i chi, lle mae Paul yn deud yn bendant, ni all neb fod yn iawn gyda Duw drwy gadw'r gyfraith. Ond, dewch chi'n mynd ymlaen at y llun nesaf, mae Iago ar y llaw arall yn pwysleisio bob amser bod y traddodiad Iddewig yn werthfawr, bod y doethineb sydd yn yr Hen Testament yn werthfawr. Felly mae rôl Iago yn gwbl allweddol, yn gwbl hanfodol, yn gwbl waelodol i'r eglwys fora, am i fod o'n parchu y dreftadaeth Iddewig, fel oedd Iesu Grist yn ei wneud. Rai blynyddoedd yn ôl, mi ddoes ar draws y llyfr yma sy'n fan hyn. Ac os ydych chi'n meddwl bod caneuon ffydd yn drwchus, wel, drwchwch ar hwn yma. A dim ond y fersiwn clawr meddal ydy hwn. Dwi'n wedi gweld y fersiwn clawr caled, ydy'r gwir. Ond llyfr ydy o gan ddyn o'r enw Robert Eisenman. Dyma ni. Mae'r llun yma. Dyn ni'n mynd ymlaen. Dyma ni. Dyma'r llyfr ar y sgrin i chi gan Robert Eisenman. Ac is-deitl y llyfr, wel, prif deitl y llyfr ydy James, the Brother of Jesus. Ac is-deitl y llyfr ydy The Key to Unlocking the Secrets of Early Christianity and the Dead Sea Scrolls. Rwan ta, bydwch a phoeni, dwi'n mynd i fod yn treithi am ryw bethau cyfeiliornus y bore yma, ond mae'n werth sôn am ychydig am hwn, dwi'n meddwl. Achos fe gafodd y llyfr yma gryn ddylanwad pan gyhoeddwyd o gyntaf. Os gael eich atgoffa chi, y cefndir ydy, os awn ni ymlaen, at y map sydd ar y sgrin yma rwan. Y cefndir ydy, wrth gwrs, yn y flwyddyn 1947, roedd yna 2 gefnder yn gofalu am ei geifr ar lan y môr marw fan hyn mewn ardal o'r enw Wadi Cwmran, neu Dyffryn Cwmran, reit yn top y llun welwch chi'n fan arwan. Ac mae'r ardal yma, fel y gwelwch chi'n, llawn o gofau. A dwi wedi cael y fraint o grwydro o gwmpas ein, a dweud y gwir, chi ar gyfer gwneud rhaglen i S4C rhywdro. O rwan ta pan oedd y 2 gefnder yno, fe sylweddol o'n sydyn bod yna un afr wedi mynd ar goll.
Ac oedden nhw'n meddwl, mae rhaid bod ti wedi mynd i fewn i un o'r ogofau yma. A be wnaethon nhw'n taflu carreg i mewn i'r ogof i weld fel ar afr yn ymateb yn breddi. Ond yn lle hynny, be glwson nhw oedd sŵn rhywbeth yn torri. A dyma nhw'n mynd i mewn i'r ogof. A dyma i chi be welson nhw yn y llun nesaf yma rwan. Llestri pridd. Ac un ohonyn nhw wedi torri oherwydd y garreg oedd y bachgen yma wedi daflu. Oedd i chi. Wel, tu mewn i'r llestri pridd, beth oedd na ond hen sgroliau oedd yn dyddio nôl i'r amser pan oedd yr Hifeiniaid wedi goresgyn yr han yma o'r wlad. Ac mae chi math yma o sgrôl. Mae'n debyg i bod nhw wedi cael eu cuddio yn yr ogofau yma. Tua'r flwyddyn 66 oed Cris, rhyw 10 mlynedd ar 20 ar ôl marw Iesu Grist, a gawson nhw cuddio yn y llestri pridd yma yn yr ogofau, rhag yr Hifeiniaid. Ar rhwng y darna yma i gyd, a'r man ddarnau, roedd na tua 900 o ysgrifau i gyd, mewn Hebraeg, mewn Aramaeg, rhain nhw mewn Groeg, a dweud y gwir, oedd na sgrôl o bob llyfr yn yr Hen Testament ar wahân i lyfr Esther. Roedd pob llyfr arall yna. Ond roedd na hefyd, yn eu plith nhw, sgroliau oedd yn sôn am y sect oedd wedi gosod nhw yna, sef y sect oedd yn mynd o dan yr enw, yr Eseniaid. Ac un o'r arbenigwyr mwyaf ar yr Eseniaid ydy y dyn yma sy'n awdur y llyfr yma, a gawn ni weld ei lun o eto, dyma fo, sef Robert Eisenman. Y fo erbyn hyn sy'n cael ei gydnabod falle fel yr awdurdod pennaf ar y sect yma. Wel, pan ddarllenis i'r llyfr yna, mae'n rhaid i mi gyfadda, o'n i'n teimlo fel Socrates, neu yn fwy fel Manuel, falle. Dwi'n gwybod dim, oedd hwn i gyd yn syfrdanu fi, a mi ges i'n nghyfareddu, mae'n rhaid i mi gyfadda. Dyma chi frawddeg sydd yn crynhoi y llyfr i gyd. Mae agor cyfiawn yn gawr o ffigwr sydd reit yng nghanol Cristnogaeth. Ac eto, mae'n ffigwr sydd wedi anghofio'n llwyr bron. Ond, i ddod nôl at Robert Eisenman, buan iawn y does i sylweddoli o ddarllen adolygiadau ac yn y blaen am y llyfr. Buan iawn y does i sylweddoli bod y byd academaidd yn ferniadol iawn o Eisenman. I bod nhw'n rhyfeddu at y wybodaeth oedd o wedi gywain, wedi gasglu. Bod nhw wedi dotio efo'r stor o wybodaeth, y cyfoeth o wybodaeth sydd yn y llyfr. Oedden nhw'n teimlo bod Eisenman yn bod yn bwriadol bryfoclyd. Roedden nhw'n teimlo i fod yn dod i gasgliadau hollol ysgubol, hollol anysgolheigaidd os liciwch chi, am y berthynas rhwng Iago a sgroliau'r môr marw. Ond eto, bod pawb yn berniadu Eisenman oherwydd hynny, ar yr un pryd roedd pobl yn deud, ond stopiwch am hynny, boes bach. Mae o wedi gwneud un peth, mae o wedi dangos i ni pa mor bwysig oedd Iago yn y cyfnod yma. Dwi jyst am ddyfynu 2 awdur ymrysio i chi, gafodd ei hysbrydoli gan y llyfr yma. Dyma chi ddyfyniad gan Richard Bauckham yn dod i fyny fan hyn. A mae Richard Bauckham yn adnabyddus fel ysgolhaig ar wirionedd hanesyddol yr Efengyla. A dyma ddeud o. James was the most prominent Christian leader in Jerusalem and a key figure in the early church, whose role was vital in holding together the Jewish and Gentile wings of the movement. A dyma chi ddyfyniad arall. Y tro yma, gan ferch tro yma, gan Karen Armstrong, a dwi'n siŵr y byddwch chi gyd yn gyfarwydd a'i enw hi lleian ar un amser ynddo, ond fe benderfynodd droi chefn ar y lleian yndi, ac fe ath ymlaen i Rhydychen i neu gradd, a bellach mae hi'n a pharch aruthrol iddi dros y byd i gyd fel hanesydd, nid jyst hanes Cristnogaeth, ond hanes y crefyddau mawr i gyd. A dyma ddeud hi, James the Just, the brother of Jesus, embodied the earliest form of the Christian movement, deeply rooted in Jewish piety and law, and stood as a symbol of the original, unadulterated message of Jesus. Mae'n
werth ailadrodd y cymal ola yna, dydy, stood as a symbol of the original, unadulterated message of Jesus. Achos y peryg ydy, os edrychwn ni ar lythyr Iago unwaith eto, os awn ni nôl at y testyn, y peryg ydy bod Iago yn cynrychioli neges syml Iesu Grist. Ond fel dwi'n dweud, y peryg ydy bod diwinyddion dros yr oesa wedi mynd ati yn enwedig awdurdodau rhai carbannau o fewn Cristnogaeth i gymlethu'r holl neges efo diwinyddiaeth astris. A bod hi'n amser falle ni ddod nôl at neges syml Iesu Grist a neges syml Iago. Mae'r pwyslais yn llythyr Iago ar blethu ffydd a gweithredu, a hynny er lles cymdeithas yn gyffredinol. A mae o drwyddo draw yn pwysleisio'r angen am gyfiawnder cymdeithasol. Fedrwch chi'n credu niw os nad ydych chi'n credu mewn cyfiawnder cymdeithasol, medda fo. Mae'n rhaid i chi gael gwell triniaeth o'r rhai sydd ar ymylon cymdeithas. A mae o'n pwysleisio'r doethineb sydd yn yr hen ysgrythura ac yn rhybuddio y dylen ni bob amser ddewis yn llwybr yn ddoeth a gweithredu lles dynoliaeth yn gyffredinol. A fyddwch chi o'i ddarllen o heddiw? Wel, beth ar rwy'n ni'n peidio gweld yr ironi yn y sefyllfa yna fydrwn. Da ni'n byw mewn oes heddiw, siŵr o fod, lle na welwyd erioed gymaint o wybodaeth. Mae gennym ni fwy o wybodaeth at yn defnydd heddiw na sydd wedi bod erioed ers hanes y ddynoliaeth yn dydy. Ond bod y wybodaeth gennym ni, mae gen i om bod ni fel Manuel yn dydyn. I know nothing. Dro ar ôl tro, ddydd ar ôl dydd, mae'r ddynoliaeth yn gwneud y dewisiadau anghywir sy'n sicr o arwain yn y pen draw at dranc y blaned ma'n dydy. Dyda ni'n dysgu dim. Ac mi fydda'n dda, falle, pe bai arweinwyr rhai carbannau o fewn cymunedau ffydd yn cofio am eiriau Iago bore yma. Yn enwedig y geiriau sy'n dod i fyny wan dyma ni. Os ydy'r credu ddim yn arwain at wneud rhywbeth, mae'n farw gelain. Ond wedyn mae rhywun yn dadla, mae gan rai pobl ffydd ac mae eraill yn gwneud aioni. A dwi'n ateb, wyt ti'n gallu dangos dy ffydd i mi heb wneud dim? Dwi'n dangos mod i'n credu drwy beth dwi'n i'w wneud. Rwan ta, dewch i ni weld llun eto o'r sgrôl wreiddiol o lythyr Iago. Yn wahanol i rai o'r ysgrifau a'r llyfrau mwy diwinyddol sydd yn y Testament Newydd, llyfr o ddoethineb ymarferol hollol ydy llyfr Iago. Dyna pam oedd Martin Luther ddim yn ei licio fo. Ac yn epistol Iago, falle, ydown ni ar draws un o'r heriau, neu un o'r darna mwyaf heriol yn y Testament Newydd i gyd, sy'n atseinio at ddyfnder yn bodolaeth ni. Pa mae Iago'n gofyn i ni, pa les ydyw fy mrodyr a chwiorydd, os yw rhywun yn honni bod ganddo ffydd, ond heb weithredoedd. Mae Iago'n hollol glir drwy'r llythyr mae gyd, nad ydy ffydd sydd ddim yn arwain at weithredu, ddim yn ffydd o ddifri. Ffydd farw ydy. Mae gwir ffydd yn gorfodi ni i weithredu lles yn cyddynion. Ac wrth feddwl heddiw am y gwrthdaro yn y dwyrain canol heddiw, a'r lluniau erchyll da ni'n ei weld ddydd ar ôl dydd, wythnos ar ôl wythnos. Mae yna beryg i ni feddwl yn does, mae dim ond gwrthdaro rhwng Iddewiaeth ac Islam ydy'r gwrthdaro mae da ni'n ei weld yn y dwyrain canol. Ond ydych chi, dwi'n meddwl am rywun, a da ni'n mynd i weld llun dynes fan hyn, falle bydd yr enw yn gyfarwydd i chi gyd, Hanan y Siawi. Dynes sydd wedi cael dylanwad lawr arna i, mae'n rhaid i mi gyfadde, ar ôl i chyfarfod un neu ddwy o weithiau. Oedd Hanan y Siawi'n arfer bod yn ddirprwy i Yasser Arafat arweinydd y PLO. Ac oedd, mi ddylwn ni bwysleisio bod Hanan y Siawi yn gristion o argyhoeddiad.
Cristion, wedi magu'n Gristion, wedi aros yn Gristion, wedi glynu'n ffyddlon wrth egwyddorion Cristnogol Iesu Grist. A dwi'n cofio clywed ti'n deud stori rhyw dro. Oedd hi wedi magu hanner y ffordd idwch rhwng Nazareth a Bethlehem, rhywle manna oedd hi'n byw. Ac un diwrnod, meddwl hi, oedd hi'n y tŷ ac yn clywed cnoc ar y drws, a'i mam i'n mynd i'r drws. A pwy oedd yn y drws, ond 2 hogyn ifanc o'r Unol Daleithiau. A dwi'n siŵr bod nhw wedi bod yn eich tŷ chi rhywbryd neu gilydd hefyd, sef 2 ŵr ifanc o Salt Lake City yn Utah. 2 mormon, 2 o'r mormoniaid, wedi dod i genhadu yn y Dwyrain Canol, yn Palestina. A dyma Hanner y Llawyn clywed i mam yn dweud wrthyn nhw, beth sy'n mater na chi? Beth sy'n bod ar eich penna chi? Dych chi wedi dod yr holl ffordd o America i feddwl y medrwch chi ddeud wrtha ni am Iesu Grist? Dych chi'n sylweddoli mae un ohono ni oedd o? Oedd o'n byw lawr y lôn o fan hyn, fanna roedd Mair a Joseph yn byw. A dyna chi, pa mor fyw ydy Iesu Grist, pa mor fyw ydy Cristnogaeth i rai o'r pobl sydd wedi cael ei dal yng nghanol y brwydro yma yn y Dwyrain Canol ar hyn o bryd. A da ni'n tueddu anghofio amdanyn nhw yn y cyd-destun yna. Dwi'n cofio tro cyntaf es i Bethlehem, a mae yna lun o Bethlehem y bama rwan. Tro cyntaf es i fan hyn i ddiwddeng mlynedd 20 yn ôl bellach. Roedd mwyafrif llethol ymhell dros 100% o drigolion Bethlehem yn Gristnogion. Lle bynnag oeddech chi'n mynd yna, oeddech chi'n dod o draws Gristnogion. Erbyn heddiw, maen nhw'n deud wrtha i, mae llai na 5% o drigolion Bethlehem sydd yn Gristnogion erbyn hyn. Maen nhw wedi cael eu herlyd, maen nhw wedi cael eu gorfodi i ffoi o'i cartrefi. Ac nid unwaith chwaith, ond sawl gwaith maen nhw wedi gorfod mynd i wahanol lefydd. O Nablus i fyny lefydd fel Seidon a Tyre. Maen nhw wedi gorfod crwydro dros yr hanbarth i gyd. Rwan ta, ydych chi'n cofio pan ofynnwyd i Iesu Grist, pa un oedd y gorchymyn mwyaf? Yr hyn nath oedd troi at ei Feibl ei hun, sef at yr Hen Testament, at llyfr Deuteronomium. A dyma chi ddwedodd o, ynde, wrth y sawl o fynnodd, y cwestiwn iddo fo. Rwyt ti garu'r arglwydd y ddew ath holl galon, ac ath holl enaid, ac all holl feddwl, ac ath holl nerth. Ar ail o'r chymyn bwysig medda fod i, rwyt ti garu dy gymydog fel rwyt ti'n dy garu dy hun. Does dim un gorchymyn sy'n bwysicach na'r hain. A dyna'r dewis sy'n yn wynebu ni y bore yma ar Sul y Cadoediad, ar Sul y Cofio, neu falle well gen i fel mae rhai pobl yn ei alw fo Sul Heddwch heddiw. Dyna'r dewis sy'n gyda ni'n de. I aros yn y tywyllwch fel Manuel Drian, neu i ddeall neges Iago, i ddeall neges Iesu Grist. A'r bore yma, yr her i ni wedi bod neges Iago yn canu yn ein Clistian i gyd. Dwi'n dangos mod i'n credu drwy beth dwi'n i'w wneud, mwyn ei enw. Amen. Gawn ni blygu pen mewn gweddi. O Dad Nefol, helpa ni i ymrwymo i fod yn wneithurwyr y gair, nid yn wrandawyr yn unig. Bydded ein ffydd yn weladwy yn ein gweithredoedd, yn ein lleferydd, ym mhob agwedd o'n bywyd benyddiol. A bydded i ni gofio bob amser fod gweithredoedd y Cristion yn tarddu nid o ddyletswydd, ond o galon sy'n llawn doethineb wedi thraws newid gan gariad a chybol Iesu Grist, mwyn ei enw. Amen. Ac mi ddown ni hoedfa i ben trwy ganu emyn rhif 496. 496. I Galfaria tro bywyneb, a'r Galfaria gwyn bymyd. Y mae gras ac anfarwoldeb yn diferu drosto i gyd. Pen Calfaria, yno fenaid gwnaed y nyth.
boed i groes Crist ddod â nerth i ni, boed i eglwys Iesu Grist ddod â chyfeillgarwch i ni, boed i gariad Iesu Grist ddod â llawenydd i ni, a boed i ninnau ddangos gobaith Iesu Grist yn ein bywydau mwyn ei enw. Amen.